Нэм дей дыкъокӏуэ. Нэм теухуауэ аятитӏ ара? Япэрей аятыр Ат-Тур сурэм хэтщ. Уасбир лихукми раббика фаиннака биаъюнина. Лӏо жиӏэр? Ожидай терпеливо решение Господа твоего, о Мухаммад, ведь ты на наших глазах. Уасбир жи. Зыхуэгъэшэч. Зыхуигъэшэчыну щыт Алыхьым и унафэр зыхуэгъэшэч. Дэ дыноплъ, дыпхуосакъ. Ди нэр пщхьэщытщ. Ди нэр пщхьэщытщ. Уасбир, сабр. Зэхэфха псалъэр. Лӏо сабр жиӏэм къикӏыр. Шыӏэныгъэ ар аращ, ауэ езы псалъэр къытекӏыжыр зыгуэр пӏыгъын жиӏэура, зытепӏыгъэн. Псалъэм папщӏэ уи псэр зытыбоӏыгъэ къэмыгубжьу, къэмыгубжьын папщӏэ уи псэр зытыбоӏыгъэ. Абы сабркӏэ йоджэ. Уи бзэгур зытыбоӏыгъэ, мытхьэусыхыу, мыхъун жимыӏэу. Абыкӏэ сабр ищӏащ жыбоӏэ. Уи ӏэпкълъэпкъхэри зытыбоӏыгъэ, псалъэм папщӏэ гузэвэгъуэ гуэр къэхъуа иужькӏэ, нэщхъеягъуэ гуэр къэхъуа иужькӏэ, ӏэм мыхъун имыщӏэныр. Мис а цӏыхубзхэм ящӏэ хабзэ хьэдисым къыщыкӏуэр. Я нэкӏухэр къратхъыжу, я джанэхэр зэфӏатхъыжу жыхуиӏэр. Мис ауэдэ умыщӏэн. Лихьукми раббика, Алыхьым, уи Тхьэм и унафэрщ. Тхьэм и унафэр тӏууэ зэхедз дэ. Тхьэм и унафэр тӏууэ зэхедз. Зыр мы дунейм хабзэ щигъэува, зыри фӏэмыкӏыну мы дунейм тет хабзэ. Адрейр дин теухуауэ унафэ къыпхуищӏыр, диным и кӏуэцӏкӏэ унафэ къыпхуищӏыр. Тӏурикӏи Алыхьым и унафэ. Тӏури зыхуэгъэшэч жиӏэурэ. Мис ар зыхуигъэшэчыфын папщӏэ, абыкӏэ игъэгушхуэу къыжриӏэ сыт? Фаиннака биаъюнина. Уэ дэ дыноплъ, ди нэм укъелъагъу. Яни абыхэм жаӏэр, Алыхьыр зи фӏэщ мыхъухэм зэращӏым уемылӏалӏэ, жиӏэурэ къыплъэӏэсынукъым ахэр. Ар зы аят. Етӏуанэрей аятыр Нухь алейхьиссэлам теухуа. Нухь алейхьиссэлам и зэманым псыдзэ къэхъуатэкъэ-тӏэ. Псыдзэм щыгъуэ кхъухь зэрысам теухуауэ, псым зэрытетам теухуауэ, мис мыпхуэдэу къыщокӏуэ Къурӏэным. Аятищ мэхъу, уеблэмэ, тӏуӏым, щы мэхъу. Нтӏэ, къеджэ Нухь теухуа аятым. И понесли мы его, Нуха, на ковчеге, сделанном из досок и гвоздей, чтобы плыла она на наших глазах, и воздаяние тому, кого они отвергли. Ара етхьэжьащ, едгъэжьащ Нухь алейхьиссэламыр. Сыт зэредгъэжьар? Кхъухькӏэ. Сыт хуэдэ кхъухь? Пхъэ. Пхъэшхуэм къыхэщӏыкӏауэ, пхъэбгъуэшхуэм. А пхъэбгъуэшхуэхэр гъущӏӏунэкӏэ зэӏулӏауэ, гъущӏӏунэкӏэ зэӏулӏауэ. Иджы мис а кхъухьышхуэр абы дэ дыкӏэлъыплъурэ, дыхуэсакъыурэ зыдогъакӏуэ. Дэ дыкӏэлъыплъурэ, дыхуэсакъыурэ зыдогъакӏуэ. Мис абдежым де къыхощ нэм и ӏуэхур. Ар ауэдэу щӏэтщӏар сыт? Жери адэкӏэ къыпещэ Алыхь Тэхьэлам. Абыкӏэ дыхуэупсэжауэращ Нухь алейхьиссэлам а къращӏам папщӏэ. А къращӏам папщӏэ дыхуэупсэжауэращ Нухь алейхьиссэлам. Цӏыху и адэм и сабий къищтэти, жи къакӏуэти, и дамэ тесу иджыри сабий, иджыри зыщӏыпӏи нэмысауэ. Балигъ хъумэ, мыбы уедэӏуэну жыпӏэнущ уэ жиӏэу къигъэдаӏуэу щытащ. Мыбы уедэӏуэну жыпӏэнущ уэ жиӏэу мис ауэдэу къагъэдаӏуэу щытащ я бынхэр. Мис а къомыр ишэча иужькӏэ итӏанэ абы Алыхьым щелъэӏуауэ щытар, Алыхь, мыхэр гъэкӏуэд, мыхэм сахэх жиӏэу щелъэӏуа. Ещанэрей аятыр, Мусэ алейхьиссэлам къепсалъэурэ, лӏо жиӏэр? Я устремил на тебя, Муса, мою любовь, чтоб ты был выращен на моих глазах. Си лъагъуныгъэр къыптездзащ, яни къыплъэзгъэӏэса. Къызэпсалъэр Мусэ алейхьиссэламра. Яни сэри фӏыуэ услъэгъуа, цӏыхухэми фӏыуэ укъезгъэлъэгъуащ, жиӏэурэ. Алыхьым укъилъэгъуамэ, цӏыхухэм укъалъэгъуну ӏэмал имыӏэу. Аитӏу зэпыщӏащ. Лӏо хьэдисым жиӏэр абы теухуауэ. Алыхь Тэхьэлам зыгуэр фӏыуэ илъэгъуа иужькӏэ Джибрил алейхьиссэлам къыжриӏэ, Модэр фӏыуэ слъэгъуащи, уэри фӏыуэ лъагъу, жери. Итӏанэ абы елъагъу Джибрил. Итӏанэ Джибрил уафэм щыӏэ мэлэӏичхэм къыжреӏэ, ауэдэ къабзэу. Абыхэми фӏыуэ елъагъури, итӏанэ мы дунейм тетхэми фӏыуэ ялъагъу мэхъу, жи а цӏыху. Сытми лъагъуныгъэр къыздежьэр Алыхь Тэхьэлам и дейра, нэгъуэщӏыпӏэ дейкъым. Абы дей къемыжьа лъагъуныгъэ зыщӏыпӏи нэсыну кӏэщӏ ӏей абы и ӏуэху. Ара щӏэныгъэлӏхэм щӏыжаӏэр, Алыхьым нэмыщӏ зыгуэрым зи гур езыпхам, зи гум пызыщӏам, абы зэрепхам хуэдизкӏэ бэлыхьыр хигъэтынущ, бэлыхьыр хигъэтыну. Зомыпхыпхъэм зэппхащи, мис иджы бэлыхь шэчыж, жи. Тӏэйб. Си лъагъуныгъэр къыплъэзгъэӏэсащ, ащэрэ къыптездзащ, жери мис ауэдэ зэрыжиӏэр. Уалитуснаа аля айни. Сэ сыноплъурэ. Уапӏын папщӏэщ, уагъэсэн папщӏэщ. Сыноплъурэ, уапӏын, уагъэсэн папщӏэщ. Хэт зыпӏар Мусэ алейхьиссэлам? Фирхьэун ипӏа? Дауэ щыхъурэ Фирхьэун ипӏам къыхэкӏат ауэрэ? Тӏэйб. Сытми аятищым къыхэтхыну дызыхуейр сыт? Аятищми къыхощ Аллаху Тэхьэлам езым къезэгъыжу, къекӏужу нитӏ зэриӏэр. Къурӏэным а нэм и гугъу щищӏым и дей зэм зы, зэм куэд жиӏэу мис апхуэдэу къокӏуэ. Ар ауэдэу къыщӏэкӏуэр зы нэ закъуэ иӏэу е нэ куэд иӏэура, атӏэ текст зыхэтым, аят зыхэтым теухуауэ къыжиӏэура. Аятхэм уеплъыжу щытмэ, гу лъыботэ, куэд бжыгъэм иту щыпсалъэм дей Аллахь Тэхьэлэ куэд ещӏ. Ауэ мыкӏэ хьэдисхэм уахэплъэжу щытмэ, Дэджджал къежьэну и сыфэтхэм теухуауэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам сытыт жиӏа? Сыт жиӏа и нэ ипкӏауэ, иуауэ щыт? Фи Тхьэм Фэ фи Тхьэр ауэдэу щыткъым, жери жиӏа. Фэ фи Тхьэр ауэдэу щыт. Яни фымыгъэгъуащэ. Фимыгъэгъуащэ, жиӏэурэ абы. Къыбгурыӏуа? Аращи, Аллахь Тэхьэлэм зы нэ иӏэр зыгуэрым жиӏэу щытмэ, ар хьэдэгъуэдахэ. Мис абы иригъэщхьа хъуну итӏанэ, а Дэджджалыр. Къыбгурыӏуа? Тӏу жиӏэ хъуну, тӏэ, тӏу жиӏэн хуей. Тӏэ, тӏу къыхощ хьэдисхэм. Кӏуэ хьэдисхэм ар къызыхэщ, нитӏ жиӏэу къызыхэщыр тӏэкӏу мысту жаӏа. Мис а сахихь жиӏэм нэмысу, ауэ итӏанэ икӏи ахьлу суннэ уал джамаа нитӏ иӏэу зэрыжаӏэр. Тӏэйб. Арат Тхьэм жиӏэу щытмэ. Куэд ар. Аӏэм теухуауэ ӏитӏ иӏэщ, тӏури ижь, жиӏэу ауэдэ хьэдис. Щыӏэщ ар, ауэ абы ижь жиӏэм къригъэкӏыр сыт? Жьыр, ижь жиӏэр ӏэмал имыӏэу дэ къыдгурыӏуа ижьрауэ щытын хуейкъым, атӏэ тӏуми ижьымкӏэ хьэрыпхэм фӏыгъуэ куэд елэжь, дэ ижьымкӏэ зэралэжьыр. Ижьымкӏэ мэӏэбэ, ижьымкӏэ зыгуэр ират, зэрысщӏэрэ. Аращи, и ӏитӏри дэ дыдейм хуэдэу ӏэ сэмэгур мыхъумыщӏэкӏэ къэдгъэсэбэпу щыткъым, жиӏэурэ Алыхь Тэхьэлэми ауэдэу къыбгурыӏуэн хуей хъун Алыхьым ещӏэ. Гурыӏуэгъуэ? Яни и ӏитӏри ӏэфӏщ, жиӏэурэ ауэдэу. Динымкӏэ художественный фильм сщӏыуэ кино. Диным теухуауэ ӏуэхухэр хъуу щытмэ, бегъымбархэм я нэгу хуэдэ бегъымбар я нэгу къэбгъэлъагъуэу хэбгъэувэ хъурэ? Бгъэув хъуну, дауикӏ, а ягъэува къагъэлъагъуэ сытхэр къагъэлъагъуэ хъунущ, ауэ бегъымбархэм, бегъымбархэм я гъуса сахьабэхэм, мис ахэр хэт хъуну? Абы щытмэ, абыхэм пщӏэ лей яӏэ, ахэр зы сурэт гуэрым ибгъэувэу щытмэ, изыгъэувари хэт ар? Диным зыри хуэмыӏуэхуху, диным пэжыжьэ цӏыхущ ахэр. Цӏыху абы еплъыр ар дыдэра и гугъэну. Ар дыдэра имыгугъэми, и нэгум къыщӏэнэну ар, и гум къинэну. Ауэ дэ цӏэ зэхихыхукӏэ мор и нэгум къыщӏыхьэну. Аращи, къезэгъкъым ар бегъымбархэм, сахьабэхэм, икӏи щӏащӏыни щыӏэкъым, жаӏэу фэтуахэр щыӏэ щӏэныгъэлӏхэм теухуауэ, бегъымбархэм, сахьабэхэм теухуауэ. Хъуну сэ абы уемыплъ е уеплъу щытми, ар зэрымыхъунур жеӏэ, мис мы зэрыхэгъувар хъунукъым, жаӏэ. Е ар къэпщӏэн папщӏэ еплъ, ӏуэхур зэхэбгъэкӏын папщӏэ. Аращ. Сахьабэхэр сыт? Сахьабэхэри ар дыдэра, сахьабэхэри дэ сахьабэхэр икӏи яни пщӏэ лей яӏэу щыт абыхэм. Аллахь Тэхьэлэм арэзы къатехъуауэ, дэ дыдей диныр къэзыгъэсар ахэра, къылъэзыгъэӏэсар ахэра, ахэм зытӏыкӏи якӏэщӏэтӏэскӏуэнкӏи зыгуэр нэгъуэщӏ зыгуэр ящӏынкӏи ӏэмал иӏэххэкъым, абыхэм ухуэсакъын хуей. Дыкъеджэн абы Алыхьым жиӏэмэ фэтуа жаӏахэр щӏэныгъэлӏхэм зэ къэтхьынси. Урысыбзэкӏэ зэдзэкӏауэ щыӏэ ауэдэ зыгуэр гъуэтынкӏэ хъунущ ар икӏи. Тэмэм. Аращ Тхьэм жиӏэмэ.